háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 9 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó onorár montú agi goi. Kessú Arkanor bútore zenin Ruáingga ókkol asé, iínor hóbor, ar kessú Bangladecór kemor hóbor. Ar kessú murubbi ókkolor information loiyóre onorár montú házir. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Arkanottú lóti cúru goijjúm. Arkanor mazé zenin añára Ruáingga asé, eçé zenin elómdar ókkol asé, foicá ola ókkol asé, iín beggín Mog bagi ói giyé goi. Elómdar mani Ruáingga zatir, elómdar mani bekuf, elómdar mani doyus, añára Ruáinggar hotá hoódde zenin ehón Arkanor bútore asé hétararé hoódde, hás gorí duniyar mazé zedún asé edún no. Arkanor bútore zenin Ruáingga elómdar ókkol, mastor ulama ókkol asé, iín beggín bekuf ói giyé goi fúañti fúañti Mogor. Mog de bekuf óiye de óiye, Mogor fúañti fúañti Ruáinggar elómdar ziín asé, iíno bolod gorur dóilla ói giyé goi. Yála aññí aziya onoráre farar nammán kúlasa gorí nohoiyúm. Ehóntu diyán tinnán farar mazé, hás gorí Mongdu tounor mazé miting goijjé Mog bagi ókkole Ruáinggar elómdar cóño miliyóre. Yá zenin añára Ruáinggar elómdar ókkol asé, etará loi Mog bagi loi miliyóre zennúa miting gorér, miting híbar mazé hoitó saádde, Ruáingga zenin decór baár kúle giyé goi, dec yián hétarar no. Zenin Arkanor bútore asé Ruáingga, iínoré tará decítta hoi mani loibó. Zenin decór baár kúle giyói, Bangladec giyói, yáto oinno oinno decór mazé giyé goi, iínoré tará Ruáingga hoi mani noloibó, ítara Arkanor mazé zai nofaribó. Hotá yiánor mazé zenin añára Ruáinggar elómdar ókkol Arkanor bútore asé, etará hotá yián accept gorí félaiye, hotá complete ói giyé goi, tarár bafor dina dec Arkan híyan. Tará hoitó saádde 2027-or bútore, yáni 2026 fúraite fúraite tará de asé dec híyan Moge loi félaibó. Moge loi zenin Arkanor bútore Ruáingga asé, taráttu gulam híine kulaibó, en gorí saádde riya. Zenin Ruáingga asé, híinde Mogor gulami goríbo de. Iín loiyóre tará ekkán dec banai hókumot goríbo, Ruáingga híinoré loi gulam banaiyóre ekkán decór mazé 4-5 lakottú gulam bec nolage. Iín muthé gulami goríbo de Ruáingga, zenin Arkanor bútore asé. Híin elómdar ókkole tará hoi nofaré. Tóile yá oinno oinno decór mazé asé de híin ai nofaribó, etará loi cúndor gorí tará Arkanor bútore táibo hénkoi, tará de asé miting híba fas goijjé. Ibár mazé zenin añára Ruáingga hás gorí zedún Mongdu tounor mazé elómdar ókkol asé, iín beggín házir accíl. Etará honó kiyór torfóttun o hotágan nohóde, ói, e Ruáingga añára zendilla, añárattún eçé Arkanottú zuniset háiyóre dáiye goi de, iínote héndilla, ítara de hízorot óiye de Bangladecór mazé, añára ze rait fai, hé rait taráttu no faa foribó, e hotá honókiye nohó. Tará keén tharer? Arkanoré e Ruáingga hozon tabbe ókkol asé de, etará Arkanoré hókumot goríbo, añára muthé eñre kela háiyum héen tharer néki? Arkanor bútore añárattú asé de nodeké cíngor fuain ítara. Etalla hoiyé de foóila cúrur mazé Mogor fuañti fuañti Ruáingga zenin elómdar kuñtta kuñir ókkol Arkanor bútore asé, etará yó bolot ói giyé goi. Buzí faron né murubbi ókkol, bái boinain? Arkanor mazé zenin añára Ruáinggar elómdar namor manúic asé, etará bóle yíanoré dec banai 2027-or mazé hókumot goríbo, Ruáingga ziín asé híinoré gulami gorái eri nofaríbo. Incáalla nofaríbo. Arkan híanoré Ruáingga sára ar honó kiyóre hókumot goittó nodiyúm. Nodiyúm. Asé añárar cíngor fuainére Arkánor bútore. Kessú hotá age Bangladecór kemor babote hoói. Bangladecór kemor mazé zedún añár Ruáingga zati giyé, honó ekzone hoói nofaribó de, añáre Bormar hókumote yáto Moge añáre zulúm nogoré, aññí Mogor zulúm noháiyoré Bangladecór mazé aiccí de héen honókiye hoói nofaribó. Mogor hotá uáno aiyér. E Ruáingga zati Bangladecór kemor mazé zaiyoré, héen uggúa Ruáingga zati Mogoré modot nogoré de héndilla yó hom tákibo. Héen hoilé hoibá de, aññí nogorí. No, kiyé sórasóri modot goijjé, ar kiyé dañrá diyoré modot goijjé. Aijjó gorér, hétolla age hotá yían hoóidde. Onoráre yíanottún 2024 baade lóti añára guzori guzori e hotágan hoóat así, mehérbani gorí tuáñra Ruáingga zatíye Mog bagiré háiddo ókkol nodiyó, Mog bagiré hána ókkol áñçai nodiyó, Mog bagiré don maáni óilde añáráre zulúm añára gorón. Tóile aijja yó giyó de ratiya aziya yó héndilla añára Ruáingga kessú miliyoré háiddo ókkol áñçai dedde héndilla Bangladecór BGB ye dóri félaiyé manúic. Afsúsor hotá, tará aró hoóde hondilla, hoóde añárar noó iín, añára goóz zaidde 700 thiyar dóre, 800 thiyar dóre. Goóz zai ki goródde, gorí aró gunári eri, tará tuáñra sórasóri besitá bóli toó uggúa hotá laf faitá. Homaz kom thiyalla goijjé enkói. Yá moille tuáñra moribá, maille tuáñrare maribó, dóille tuáñrare dóribo. Thiya hamabó de hon tará? Bangladecór kessú pablik ókkole. Hás gorí añára Ruáingga zatíye bicí mana goijjílam Bangladecór kessú pablik ókkolore, mehérbani gorí tuáñra añáráre modot nogoró. Kintu tuáñra Mogoré modot nogoijjó. Tuáñra añára Ruáingga refuji kemot zai, tará duk danga gorí, hom háiyoré kessú basaiyoré, kessú bazar hóssa háibolla hoi tuáñráre bese, sóil, fiyas, tel, dhail, endilla jiníc kessú tuáñrár hañsé bese de híin tuáñra Ruáinggare laloc daháiyoré kini loi tuáñra Mog bagiré híba besór. Iín zulúm tuáñra añáráre gorá boódde. Ó Bangladecór pablik ókkol, tuáñra toó zano, ehón Mog bagi ókkole átta nede tuáñra Cotthogramor uzu. Aijjó ke tuáñra nobuzór? E Ruáingga zati de bekuf ói giyé de tolla nobuzér de. Etará 700 thiyalla buli hoiyóre, 800 thiyalla buli hoi, tará Mog bagiré e fuñza fuñza háiddo ókkol áñçai áñçai der. Tuáñra goólla zodde. Héndilla Arkanottú WA ókkol aní aníyoré Bangladecór mazé saplai gorí der. Kiyólla goóz zadde 1000 thiya, 800 thiya loiyóre. Nofálla noó. Tóile añárattú foóila cúrur mazé dec loibolla moncá óiye de óile Mogoré modot gorá bon gorá foribó. Arkanor mazé añára Bangladecór kemor mazé duk gorí háiyoré, hom háiyoré, basaiyoré Mog bagiré besidde, ibá loi añáráre zulúm gorédde, añárar repatriation óite deri ói zaibói. Añárar bái boináin zenin Arkanor bútore 4-5 lak asé, iíne zulúm háibo. Añárattú fottí ekzonor matár mazé e hotágan raká foribó. Arkanor bútore añára Ruáinggare zulúm gorér, ek zagattú ar ek zagat zati nodér, zendilla 2012 baade híyontú kessú mazé hále thaimor mazé Bormar hókumot, militari hókumote añáráre goijjíl. Ek farar bútore ek rekuattú ar rekuar mazé dó zai nofaittó. Ek dhoilla bábe ehón héndilla gorér Moge. Ruáinggare e farar e matá e matá dó loitto soitto noder, ze ziyót asó híyot táki faribá de. Endilla zulúm gorédde thaimor mazé uddún añára Ruáingga zenin tabbi ókkol asé, etará taráre sáñt der, héndilla Bangladecór mazé zenin Mog bagir dalal ókkol fargara diyé, etará héndilla kuththai thaiyóre sásamana loi Mog bagiré háiddo ókkol fargara der. Ruáinggare zulúm goríbolla. Afsúsor hotá, aziya añára Ruáingga edún zulúm háiyoré, fottí ezzonor zulúm háiyoré añára Bangladecór mazé híjrot ói baade añára Bangladecór refuji kemot táki taráre añára modot goríre Arkanor mazé taráre cabaci gorá bair. Ruáingga zati ókkol, Islam dórmo manoiya ókkol, onorá sóiyi buzíyoré añára fottí ezzon sóiyi rastar mazé aái zaigói. Añára kessú thaim Muthé 3 mac zodi ke Bangladecór kempottún añára Arkanor mazé Mog bagiré hánar háiddo ókkol nodidde óile, tarár modot nogorídde óile, tarár WI añára nokinidde óile, taráre añára soil nobisidde óile, incáallah 3 macór bútore aññí garanti di hoóir, Mog bagittú Arkan sári dága foribó. Tará háibo hontún? Arkanor mazé zedún añár Ruáingga zati añárálloi kontrek goré de asé, etará hoóde tará soil bese dóde refuzi kempor refuzir racon, racon de de héilla soil. Tará beggún Bangladecóttu fargará de. Tará racon homa félaiye. Kessú kessú kempor mazé 10 dólar, 8 dólar, 7 dólar, 12 dólar, endilla gorí félaiye. Toóu 7 dólar de de hétara óddon basaiyóre óde óde Mog bagiré di farer. Ruáingga zati ókkol, añárattú hók lagedde óile añára nizoré nize dóra foribó. Añára hái nofaille féla diyum, toóu Mogoré nodiyum. Zedin héndilla dilor mazé aní faribá, hédin añárattún háñci háñci Arkan faiyum, noóile añára Arkan nofaiyum. Acá gorír onoráre eddúror mazé aññí kessú hotáre buzái faijjí. Ehón agottún añárar uggúa murubbi sáfor information advice onoráre fúnaiyum. Acá gorír onorá e murubbi sáfor hotágano fúni zaiba. Fore zaiyóre aññí kessú hotá hoiyóre bidi bidi céc gorí diyum. Onorá age añárar murubbi sáfor hotágan fúni felo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, Ruáingga zati báiyain, duniyar kuna bokuna, ze ze decór mazé asó, onorá nizor woton nan sári foriyar decór mazé aiccó, zodi nizor woton loibálla kucíc goríba, foriyar decór mazé aiyóre de asé, nizor decór nan gorí, nizor decóitta, nizor e decór maincór nan gorí, ehónor mazé tuáñra solafira goríbolla kiyal goró. Ruáingga koumor demak endilla ká hóraf ói gel goi. Onoráttu buzá foittó de nizoré nize siníbolla, nize hoddúror manúic, nize hoddúror takkar manúic, nize hoçiyar manúic, hoçé aiyóre ki gorá foribó de, hoçé aiyóre hondilla gorí sola foribó de, iínoré bába sinta nogorí, tuáñra de nizor decór nan, nizor gase azad goijjé decór nan gorí solafira gorór. Endilla zodi goillé, e decóitta tyrants ókkol asé de, ítara iín di faribó, di nofaribó, ekkán hotá. Arekkán dece, ze ze decót giyóre tuáñra to gaga no. Mesal de mesal tuáñra Malaysia aiccó, Malaysiar mazé eçé tuáñra cúdu Ruáingga to no, aró de asé bout bout decór manúic ókkol asé. Onorár ducmonor majority yó asé eçé beci dhoóñr. Mog Borma yó beci asé. Buijjó né? Tuáñrar hosúri zodi ekkana faile, 10kana bót diyóre tará hoói zaibó, gorí zaibó. Yián ottá tuáñra to matát gólai rakó na cín. Kiyólla bái, yián tuáñrar dec no, tuáñra keéne de asé, ettó to dhuáñlire bol kelor goi, hé? Ine decóitta maincóttu dile ki taráttu gom laibo, buzó niki? Tuáñra de asé ehónor mazé kurbainna, tuáñra goillé goró, tuáñrar namor uore baza diyóre oinno koume goillé goró. Iíno tuáñrattu baf hísab óito. Iíno tuáñrattu de asé hókumotoré zana óito. Tuáñrar nam diyóre oinno koume endilla crime gorér de iín. Iín de asé tuáñrattu hókumotoré zanai raká óito. Yiáno no goró. Yá tuáñrar namor uore de asé birat birat goru ókkol de asé kurbainna zor goráiye de asé, kurban gorér. Tuáñra yó gorór, oinno koume de asé tuáñrar namor uore gorér. Mola Maingga manúic. Iín ó de asé tuáñrar namor uore gorér. Te tuáñrattú iín úñciyar óina foittó né, tuáñrattú iín hókumotor zana foittó, ar de asé tuáñra eén cúndor gorí, aiyaci gorí, endilla gorí de asé tuáñra kurbani goródde, tuáñra nizoré nize sinór né. Tuáñra hodún forbaci, tuáñra hodún hórat hoiya, tuáñra hodún hórat magoiya. Hé? Kissú no magórir, tuáñra dec de hórat magir roiyó, tuáñra hórat, ehón bála añára sáhaijjo gorí táibolla de, yián hórat mago, hórat mago de no né. Añárar dec na, añárar dec hárile bóle, añárar mari dóri tuáñra diye, añárar ekkán yama táibolla zaga do. Yián tuáñra hórat mago de no né, tuáñra to hórati koum. Tuáñra to hórati koum, hórati koumor nam gorí sola no foribó né. Tuáñrare ki bái limitor baáre ham gorá. Insán óile ahol tá no goré, tuáñrare ki bái, tuáñrare ki bái, ehón limitor baáre ham gorá. Tuáñra hórat magoiya, hórat magoiya nam gorí tákiba de na. Hé? Tuáñra hórat magoiya, hórat magoiya nam gorí tákiba de na. Tuáñrare ki bái de asé limitor baáre haz gorá, ham gorá. Limitor baáre de asé bahaduri gorá, limitor baáre de asé tuáñra Há? Endilla zodi goríle tuáñrar uore musibot no aiyé, ar uore aibó. Yá, kini gorí suzuk faiyé mottor, tuáñrar uore ducmonor mejority uggwá asé de moukatte Borma. Iín asé tuáñrare decóttu bair gorí dibálla házar házar sain dostok gorí Malaysiar hókumotor hañsé dedde asé. Tuáñra noóile tuáñra sek gorí sógoi. Zane? Te kiyór zoriya? Oinno házar házar, oinno mullukor manúic ó beci asé házar házar. Ítarar laga kempein no gorér. Malai ókkole, Malaysiar pablike. Cúdu tuáñra Rohingyar laga gorér. Há? Tuáñrar hásiyot hóraf ónor zoriya, tuáñrar limitor baáre solonor zoriya, tuáñrar lada asé, tuáñrar decóttu, há? Zañça loi furiyóre de asé félai dibálla. E decór pablik ókkole de asé sain dostok goríyore lak lak maincé, há, hókumotor zanar. Tarár fúañti abar Mog Borma ókkole de asé tarár fúañti sáñt der. Kiyór zoriya bar de? Tuáñrar hásiyótor zoriya. Zane? Ze decót zaiba zo, Bangladecót nila, Saudi Arobot nila. Zane tuáñrar hásiyótor zoriya, aijja tuáñrar ducmon ókkole bol dibar, bol far. Tuáñra de asé hórati roiyé de zaga yían háraiba buli, háraiba de yían de házar. Zane? Tuáñrare ki bái de asé honó mazé eriyar pablik ottún ar eriyar de asé terence ottún ar de asé tuáñrare forward gorí sola. Tuáñra hórat hoiya, hórat magen, hórati tok hoiya, tak hoiya, hórati táikko bangó táko na. Tuáñrare ki bái ene? Há? Limitor baáre zaiba, mamala endilla ói diya. Tuáñra ekdom hozanolla buli, há? Gom monot de ehón tai no fariba na. Zane? Tuáñra endilla endilla gozobi ham ókkol goró de nozoriya gom monot basi no fariba ni. Há? Gari ala loi hoijja goille Rohingya goribo. Há? Tuáñra biya hol ókkol, beci biya hol. Gari ala loi hoijja goille Rohingya goribi. Há? Manúic maille Rohingya maribi. Tuáñra kurbani goru zor goille Rohingya zor gorabi. Karaim ekkán goille Rohingya goribi. E tuáñrare lati no mare har maribo hoó de decót maincé. Iín tuáñra goribar layek né? Tuáñra hoó de hórati táikko de manúic. Iín tuáñrar layek né? Nafórman ókkol, tuáñralla buli añára gom monot tai no fariba na. Zane? Ottacár ókkolalla buli gom monot tai táki no fariba na. Kusaitté zonom ókkol tuáñra kiyólla aiccó de Malaysiar mazé? Gom monore hoitó no bái, gom monore hoitó no, tuáñra abar gom monore hoitó aiccó, endilla karaim goré de inore hoitó, biya hol de inore hoitó, akol sára zonom thík nai de inore hoitó. Zane? Tuáñra hórati roiyé de manúic hoto hórati no gorí táko na. Tuáñrare ki bái de asé boro boro goru ókkol zor gora, tuáñrare ki bái de asé honó mazé de asé, giya mazé, zona zona kotol gora. Tuáñrare ki bái de asé, ere gari ala hoijja gora, tuáñrare ki bái de asé, ere, há? Duniya karaim ókkol gora, ki asé na, uçí asé niki tuáñra? Saiyóre musibot, kualla saiyóre tuáñra saiyóre maribo lati. Taralla buli gom monot basi no faribo, mamala endilla ói zaibo. Malaysiar mazé asé de tará hodún, hono giya ókkol asé buli hoór, dai dhoóñr ókkol asé buli hoór, demak de somodar ókkol asé buli hoór. Há? Tuáñrattú endilla karaim goré de manúic iín dóri dóri hókumotor gosái diya no foitto na. Iín olla buli fura Rohingya koumor nam hóraf ói zargói, Rohingya koumor uore musibot ai zargói, iín olla buli Rohingya koumor ducmon ókkole de asé, há, Mog Borma zun asé, une direct sain di diyóre, itar malai ókkole no ati sain di di, sain di diyóre, or mazé, há, kemping gorar hodin tuáñra no fúno niki? Duniyar mazé honó kiyó no ariba tuáñra. Tuáñrar nam borbad zaiba te, nam fuñsibó te fuñsibó, tuáñra ei duniyar kulor uore honikka basi no ariba. Ze bate de asé, tuáñra de asé lati maribo bade, há? Tuáñra de asé ar, tuáñra hondilla diyan de asé duniyai sini félaiye. Zane? Duniyai sini félaiye, tuáñra hondilla diyan, tuáñra de asé, tuáñra endilla fura rikóm ar duniyar mazé tahón no sa, fottí zone endilla hoó de. Zane? Báfi só goi, gorot din ki ham sóiyi naki gollot? Limitor baáre ham gora ki sóiyi naki gollot? Há? Arkanottú lati kil háiyore, ikke ikke decor mazé háiyore de asé tuáñra eto azad fai giyó, bahadur giyó goi. Há? Itar beçi ite loi zaiba goi, itar fua ite mari felaibo, itare itar mari felaibo. Há? Itar gari loi itare dusti mari felaibo. Ei ne ham ókkol, karaim ókkol gorot de. Fúnite mutabek tuáñrar ahol beci hóraf ói giyói. Hodún maincór beci ahol hóraf ói giyói. Murar januarottún aró hóraf ói giyói. Tuáñralla buli gom monot ehóno basi no fariba ni. Zane? Buzí só goi. Sinta bábona goró goi. Aholoré thík goró goi, biyahol boni tákiyóre furiyar decór mazé biyahoilla ham ókkol ar no goríba buli yián hoiyúm. Báiyain, gorot di tarare hoiddé riya. Onora buzí faijjí buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boináin, onora fúni faijjó añárar murubbi ór hotágun. Tóile hotá iín tó kula hale fúnila. Ham iínor duccán har? Yián añára Ruáingga pablik zítara así, añáráttu saá foribó. Hás gorí aññí ezzon awam manúic, awam. Aññí moloi no, háfes no. Aññí hoiyúm de, e mamela iínor mazé zedún hosúri asé, dai asé, iín beggún añára Ruáingga hotá hoóde zennín alem namor kolonko ókkol asé, etarár hosúri. Kiyá? Yá kiyólla no, tui moloi ókkol ekká lagi tákos, en no hoibá tuáñra yá. Añáráttu kurban wajib óiye néki? Ruáingga zatittú kiyór kurban? Ruáingga zatittú kiyór kurban? Ruáingga zati loi duniyai kurban gorédde héçe. Añáráttu tákibolla ekkán ecára zaga nái. Añáráttu kiyór kurban? Añáráttu tákibolla ecára zaga nái. Añáráttu kiyólla hós foros? Añáráttu, añára nize duniyattú hórat táir, maincór foñsa hórat, foñsa héen hoilé sótka de dúwa, kafer ókkolor sótka háidde, añára héndilla uggúa niror zati, añáráttu kiyór sótkar foros, sótka wajib? Añáráttu kiyór zohát? Añáráttu kiyór zohát? Añára duniyar hórat táir. Yián añárar alem ókkole no kiyólla hoór? Añárar alem ókkole muthé hórat do, hórat do, tuáñra háibolla, moloi ókkole háibolla muthé hórat do hoilé óibo néki? Añáráttu hórat foros óiye né? Añáráttu zokát foros óiye né? Añáráttu kiyór zohát? Nái. Añáráttu théngor tolor meçi nái, añára uddúa hórati héçe, añáráttu kiyór hórat? Hotá iín zodi ke añárar ulama keram ókkole tulí dóitto buli, añáráttu aziya Malaysiar mazé edún edún goru zogoré kurban no goittó maincé, Bangladecór kemor mazé 30,000 goruré kurban goijjé hénkor. 30,000 kurban goijjé hénkor. Ruáingga. Toi tuáñra kemor mazé edún moloi ókkol asó de kurta finda, te tuáñra no kiyá hoó? Añáráttu kurban wajib no, añáráttu kurban gorá no foribó, thiañ asé de hín hórat do, thiañ hoó de hín añárar decólla do. Hórat hoilé maincór háibolla no. Añárar Arkanor zobinor mazé din rait faáror mazé zol hái háiyore mehénnot gorédde iínoré do. 30,000 kurban goijjó de. 1 lakottún 2.5 lak thiañ hénkor. Fottí uggúa Rohingya 1 lak thiañ dóri dóille hénkole 30,000 lak thiañ. 30,000 lak thiañ zodi ke tuáñra ek bosór kurban no gorí, ekkán bosór kurban no gorí zodi ke tuáñra thiañ íba Arkanor zobinor mazé añárar mujahid ókkolore dita buli, ek macor bútore fura Ruáingga zati Arkanot zaiyóre táki no faittó. Hó, tuáñra alem ókkole no kiyá hoó? Muthé háibolla kurban goró héen hoibá, nize loibolla zokát do héen hoibá, hórat do héen hoibá. Iín niki tuáñrare cíkai de, tuáñrar ustad ókkole, Allah ya Allar Rosule hín cíkai de niki? Age nizor woton lo, Allar nobire uddún jihad, jihad, jihad goró héen hoiyé no ni? Allaye Allar nobire uddún jihad goró héen hoiyé de no ni? Tuáñra jihad no gorí, hórat do, kurban goró hoi hoi, duniyar mazé zedún Ruáingga zati zedún decor mazé asé, edún borbadi gorí félai de tuáñra alem ókkole. Hás gorí aziya aññí duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati ókkol ze ze decor mazé asó, hé decor mazé onorare aroz goijjúm de, ze decót asó, hé decor kaida kanun loi solo. Nize dhoóñr no kuwalaiyó, añára hórati, hórati dóri gorí solo, zendilla Malaysiar mazé kessú kessú fuainde dhoóñr dhoóñr motor loiyé, gari loiyé, dami dami gari loiyé, e decór koumor garir muúntu gari sola, e decór koumor muúntu koros gorí gorí endilla motor saikel loi zagói, endilla ham no goijjó. Añára niroc koum, añára hórati, hórati dóri gorí solo, ze ze decór mazé asó, hé decór kaida kanun loi solo, guccá óile sofor goró, ezzonor ezzon luksán goríbolla no saiyó. Acá gorí de fura Ruáingga zatire aziyar hotáttun aññí kessú hotáre buzái faijjí. Aziyar video aññí eddúr fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor video biri hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.